Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga dalam keadaan sehat. Alhamdulillah. Sebelum kita melanjutkan pembelajaran hari ini, kita berdoa dulu ya. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Alhamdulillah. Masih tema 7, kepemimpinan, subtema 1, pembelajaran 4, pemimpin di sekitarku. Hari ini kita akan belajar bahasa Indonesia, IPS, dan PPKN. Tujuan pembelajaran bisa kalian baca sendiri nanti. Oke. Pemimpin adalah contoh bagi orang-orang di sekitarnya. Pemimpin yang baik selalu menularkan nilai-nilai kebaikan. Di sini ada bacaan hebatnya dokter kami ya, nanti anak-anak bisa membacanya. Sudah? Setelah anak-anak membaca, jadi seorang dokter, guru, kepala sekolah, atau pemimpin lainnya memiliki tempat yang berbeda saat bekerja. Namun, kepemimpinan mereka sangat penting bagi orang-orang di sekitarnya. Oke, mari kita jawab ya. Menurutmu apa yang terjadi apabila para pemimpin tersebut tidak memiliki nilai-nilai kepemimpinan yang baik? Nah, ini jawabannya. Maka tingkat kesehatan masyarakat akan rendah. Terus apalagi? Maka jika menjadi guru ya, yang menjadi guru contohnya siswa-siswa yang dididiknya tidak akan berhasil menjadi siswa sukses dan berbudi pekerti. Lanjutkan ya. Kemudian kepada siapa saja pemimpin tersebut bertanggung jawab? Kepada Tuhan Yang Maha Esa, pemerintah, masyarakat, dan diri sendiri. Kemudian apa yang perlu disyukuri? Menjadi orang yang dipercaya mengemban tugas-tugasnya. Seorang pemimpin merupakan teladan bagi orang-orang di sekitarnya. Jadi hal tersebut juga patut disyukuri. Oke. Pekerjaan Dokter Rana adalah pengabdian bagi kemanusiaan. Banyak orang merasa senang dengan adanya Dokter Rana. Kita pun seharusnya menerapkan nilai-nilai kemanusiaan dalam kehidupan sehari-hari. Misalnya dengan memberi pertolongan semampu kita ya. Ini ada beberapa contoh nilai-nilai yang terkandung dalam sila kedua Pancasila, yaitu yang berbunyi kemanusiaan yang adil dan beradab. Sudah ya. Kemudian sekarang kita menulis. Berikanlah contoh penerapan nilai-nilai kemanusiaan itu dalam kehidupanmu sehari-hari. Ini ada beberapa contoh ya. Tidak mengejek teman, melaksanakan tugas dengan baik, membantu ibu, kemudian tidak membunyikan musik sekeras-kerasnya, tidak menyuruh-nyuruh teman melakukan sesuatu untuk kita, kemudian menyumbang korban bencana alam, jujur jika melakukan suatu kesalahan. Kemudian salah satu penerapan nilai kemanusiaan adalah bekerja sama dengan negara lain. Bagaimana bentuk kerjasama negara kita dengan negara-negara ASEAN dalam bidang politik? Nah, ini ya. Ini nanti anak-anak disalin, jangan lupa. Kemudian yang ini juga sama. Yang ini ada 3. Disalin juga ya. Cukup hari ini. Terima kasih. Sampai jumpa besok. Semoga pembelajaran kali ini bermanfaat. Jangan lupa tugas-tugasnya dikirim ke Bu Guru. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.